Hello, nyob zoo os, thaum lub sij hawm no kuv rov qab los tham me ntsis teeb meem ntawm peb cov niam tsev uas peb txoj plab hauv nws qhuav qhuav, nws ntxhov ntxhov, nws tu tu thiab nws tsis zoo nkauj na yom. Ntawm no ces yog bộ tshuaj zam plab hau Thanh Mộc Hương. Yog tias koj tseem yog ib tug viv ncaus uas txoj plab hau tsawg tsawg, tsis paub tuaj ntau, koj txoj plab hau nws tu tu, koj txoj plab hau nws qhuav qhuav, koj txoj plab hau nws tsis zoo nkauj, ces ho maj los saib kuv zaj video ntawm no kom tas na. Thiab tam sim no kuv los chia sẻ txog bộ tshuaj ntawm no ces thaum uas nej siv lawm ces yuav pab tau nej txoj plab hau nws yuav zoo nkauj heev. Nej puas nyiam txoj plab hau ib yam li tus viv ncaus ntawm no txob? Ces viv ncaus, kuv mas kuv nyiam heev li na. Kuv nyiam kom kuv txoj plab hau no ntau thiab nws yiag yiag li no. Yog li ntawd nej leej twg nyiam ib yam li kuv thiab ces ho los nrog kuv siv bộ tshuaj zam plab hau Thanh Mộc Hương ntawm no na. Ces viv ncaus lawv twb tau los siv ntej lawm ces lawv txoj plab hau nws zoo nkauj heev li os kuv cov me hlub, plab hau no ntau ntev ntev thiab ho tseem zoo. Người ta hay nói là đừng có tin quảng cáo cũng do tóc tôi rụng quá trời. Lướt thấy em nước gội bột kết cô đặc này nên mua về dùng thử. Bảo là kiên trì dùng vài tuần thì sẽ giảm rụng tóc. Tôi cũng chuẩn bị tâm lý hết cả rồi nên không có đặt nặng quá. Vậy mà trời ơi, tôi gội mới có mấy lần mà tóc rụng cải thiện rõ rệt đến mức tôi không tin luôn á. Tóc giờ tơi, bồng, mềm mượt còn hơn đi hấp dầu ngoài tiệm nữa. Koj yog ib tug uas txoj plab hau nws ntxhov ntxhov li na yom, lossis ib tug uas plab hau hle hle, thiab hais tias koj txoj plab hau nws muaj muaj plhaws es txob txob tsis thov zoo. Tag nrho tej yam no ces koj tsis txhob txhawj na, kuv bộ tshuaj zam plab hau ntawm no ces nws yuav pab tau koj txoj plab hau zoo heev. Leej twg xav tau coj mus siv ces maj maj sau ntawv rau kuv thiab os cov me hlub txhua tus.